Muy buenas tardes a todos y todas. Estamos en este nuevo, de nuevo, en este nuevo espacio, por decirnos, perdón la redundancia, para justamente tener esta última sesión con el profesor Carlos Ferreira, quien justamente nos va a estar hablando de las orientaciones básicas para la escritura en la lengua guaraní. Muy buenas tardes, profesor. Y bueno, esta es nuestra última sesión, así que gracias a todos los que están conectados en estas horas de la siesta para escuchar y aprender más sobre el uso de la lengua guaraní. Che katu aguyjevete ndéve ikatu haguére jajapo ko ñomongeta ha ko tembiapo pa'ũme jajapo ãichagua ñomongeta Centro Cultural La República del Cabildo-pe ojapógui ko'ãichagua ñembokatupyry mi ojepokuaáva hína oike ã mba'épe ñanerendúva, ñanderechávape aguyjevete ikatu haguére ñanemoirũ ko tembiapópe. Tekotevẽngo añe'ẽmi hína ko'ág̃a guaranietépe jaimégui gueteri hína guarani ñe'ẽ arapokõindýpe, la Semana del Idioma Guaraní, ha péva ha'e peteĩ mba'e tuichaitereíva hína upévare pe guarani ojeguerosĩchíva, oñemomorãva, oñemomba'eguasúva opárupieterei ha upéva ha'e upéicharamo pe mba'e tuichavéva ñandepytyvõva ko jahechauka hag̃ua añetete ko guarani Carmen Gauto vy'a ha kyre'ỹme upéicharamo ñamboty hag̃ua ko che mba'ekuaa ko tembiapópe ñañomoirũva hína. Néi, upéicha Carmen ikatúntema asyryry hesa, ajépa? Así mismo, así que les dejo con la audiencia y estoy acá detrás por cualquier cosa. Aguyje ndéve g̃uarã ha ndéve avei reimehaguére jepytasóre reñemopyendáre avei ãichagua tembiapópe ohupytykuaáva hetaiterei tapichápe ohepyme'ẽre mba'evete voi ajépa. Péva ha'e peteĩ mba'e tuichaiterei pejapóva peẽ pe Cabildo-pe. Ha Guarani ñe'ẽkuaapavẽ, Academia la Lengua Guaraní oguerohory omomba'e ojepopete ãichagua tembiapo ha upévare ambue jasýpe ojeikejeýta ambue kuaápe ha avei ambue terekuára, terekuára ore ro'e chupekuéra académico. Ikatúta omotenondéta avei ambue mba'ekuaa. Néi. Muchas gracias. Ndéve. Ko'ág̃ango guarani ayvureko, el corpus guarani, heseguáva característica. Pe guarani ñe'ẽ rerekuapavẽngo ramoite oguenohẽ pe ñe'ẽryru guaranietépe, el diccionario guarani. Ha upéva mboyve kuri oñeñepyrũ oñeguenohẽ avei umi ñe'ẽ ojepurúmava mbo'ehaópe. Mbo'ehao voi ha'e peteĩ ñe'ẽ ñe'ẽ pyahu oikémava avei pe guarani retepýpe, térã ryepýpe. Ha ndaha'éi añónte umi avei oĩ umi ayvu, umi ñe'ẽ, ayvu ha'e ñe'ẽnte umi ayvu rojepokuaave roiporu, ha'e hína umi ko'ag̃agua avei oñeikotevẽva oñemoĩ guarani rerekuapave, rerekuapave académicos. Péa upéicha ha'e avei umi oñemoingéma moĩmbyre avei umi ñe'ẽ térã umi arandupy térã umi Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyha, umíva upéicha heta oĩ ñe'ẽ técnico ipyahúva ijeporupýpe ajépa ha umíva ári avei. pe Guarani Ñe'ẽkuaapavẽ Academia de la Lengua Guarani omoneĩ ohóvo ndahetáiramo jepe oñepyrũ mbeguekatúpema hína upéva ombosyryry ha upéi omboty jey pe y osẽha, ndaikatúi aingo nombotyiete ỹramongo henyhẽta guarani ñe'ẽ ryrúpe hetaiterei ñe'ẽ ipyahúva ha pe yma guare oñapymimbáta upéicharamo upévape. Upéicharamo ko'ág̃a ja amombe'use peẽme umi ha'éva hína umi ñe'ẽ oikéva hína pe guarani retepýpe ha ore ro'e chupe hína pe umi ñe'ẽ ohechauka añetete umi ñe'ẽ guarani mba'eichaitépa ikatukuaa oñemohenda ojeguerojera pe hyepýpe ojeporu hag̃ua ñe'ẽ ko'ag̃agua ha pe ñe'ẽ ojepurúma oikememéva avei mbo'ehaópe, mbo'ehao ha'e avei peteĩ ñe'ẽ pyahu oikeramo va'ekue 1960 rupi ha ndajaguerekóigui peteĩ aty ikatútava he'i péva ja oĩma ha'éma guarani ñe'ẽ ndaipóri hague rupi ko'ág̃a raẽ oñepyrũ umi ñe'ẽ oñemoneĩ, ajépa. Ko'ã mba'éngo tekotevẽ jahechakuaa avei ko'ã ñe'ẽ ojeporu'arã mi poruhára oikuaarã ja'e jave mbo'ehao, ja'e jave temimbo'e, aranduka, ja'éramo ojekuaa'arã avei. Ndaikatúi ja'e peteĩ, ja'e aranduka ha ipahápe ndoikuaái pe maymavéva. Ja'éramo aranduka, mbo'ehao, temimbo'e, upéicharamo ha'émantara'ã ñe'ẽ ojekuaapyréva. Ha oñeikotevẽva ñambo hetepy pyahu hag̃ua pe guarani. Guarani ha'e peteĩ ñe'ẽ nomanóiva, guarani ha'e peteĩ ñe'ẽ oikovéva ha oikoháicha avei iñambue oho pe ijeporupy, upévare ñamoingove pyahuva'erã guarani ayvu ikatu hag̃uáicha márõnte ani opyta pe ñe'ẽ ymáre añónte ha ipahápe mbeguekatúpe oho ogue oñemomichĩ sa'i ha opa. Nahániri, ñande ñañeha'ãva'erã umi ñe'ẽ yma jaiporu ha ñambohetave umi ñe'ẽ pyahu oútavandi hína ta oĩma voi hína jepe. Upéicharõ ja'e chupe hína tekotevẽ oiko upe mba'e tuichavéva ha'e umi mba'e ñandembojuruvúva umi ñande ko'ag̃agua ojeporúva ha jepéramo ko'ag̃agua avei oñepyrũva ojepysove ñane retãme avei. Aveíngo ja'ekuaa hína umíva ha'eha peteĩ ñe'ẽ ndahe'añónte ojepurumeméva ha ñamoingove pyahúpe, ñamboheta hetave pyahúpe guarani ñe'ẽ ryru ja'eva'erã avei ãva ha'e hína pe ñe'ẽ ha'etéva. Mba'ére? Ojepuru haguére, oiko haguére pe ñomongeta. Ã ja'éramo hína ñande ñomongeta jere. Péva ha'e upéicharamo peteĩ conversatorio ajépa mba'éichapa ñomongeta jere ha umi ha'e pe oñeikotevẽva ha oñehesakãva ha omombe'úva mba'eichaitépa hína. Upéicharamo avei ojehai hekopete natekotevẽiva upéicharamo ñambohekomarã, ñambohekoambue ijehaipy. Ohoite voi ñomongeta, ohoite avei umi achegety ojeporúvare. Aveíngo tekotevẽ ã mba'épe ñambyaty hetaiterei ñe'ẽndy, heta oĩ ñe'ẽndy. Ha pe hetave ñe'ẽndy ombyatývango ha'e peteĩ karai peikuaáne voi Ramón Silva-pe, oguerekóva hína peteĩ lexicografía guarani he'íva ha'e hína, ha upépe ombyatýne ha'e pe porundypa su ayvu, 90.000 términos guaraníes, ha'e upévape ombyatýkuri poteĩ atýpe, seis tomos oguerahákuri ha'e pe hembiapo java pe iñe'ẽryru. Ha upéicharamo umíva ñaikotevẽ umi ñe'ẽndy reheve ñañeha'ã upéicha upe rire oñemboguata, ñamboheko, ñamombe'u guaraníme mba'épa he'iséva, oñemboguapy umíva guaraníme pe ñe'ẽryrúpe ha pe jahai jave pe he'iséva guaraníme, upépe oipytyvõ pe ñe'ẽme, ndaikatúi ñamoĩ guaraníme ha upe rire ñamombe'u castellano-pe, ỹramo ndaikatumo'ãi jakakuaa pe he'iséva ha jaipuru hag̃ua ha akóinte upéicharamo jaykekóta pe castellano-re ja'éramo hína pe he'iséva. Opavave ñe'ẽ oikotevẽ iñe'ẽryru ha oĩ pe iñe'ẽme, ha upéva ha'e hína upéicha pe mba'e tuichavéva oñeñepyrũva ojejapo pe guarani ñe'ẽkuapavẽme, Academia de la Lengua Guaraní, ha oñeguenohẽkuri ambue arýpe, jasy pateĩme, noviembre 2020, pe ñe'ẽryru guarani, guaranime ete voi, ha he'iséva ha avei peteĩ mba'e tuichaitereíva, pe ñe'ẽ ojepurúva ojeporeka mba'e arandukápepa oĩ. Péva he'ise pe ñe'ẽ oñemombe'úva he'iséva ha'eha peteĩ ñe'ẽ ojeporúva, ndaha'éi akãgui reínte osẽva jeva. Néi, opaichagua tembiapóngo ha ñe'ẽ ayvu oĩ upéicha umi ha'eteéva ha ha'etee'ỹva ha umi oñepyrũva oñeñembyaty umi aranduka ypy, aranduka teetére ha avei upéicha oñeguenohẽ. Upévare ha'e peẽme pe oñepyrũ jave oñemombe'u pe ñe'ẽ he'iséva avei ojehecha pe tembiecharã, avei oje'e chupe techapyrã ajépa moõitépa oĩ pe ñe'ẽ. Péva he'ise pe aranduka teete oiporúva pe ñe'ẽ ha oñemombe'u upépe ikatu'ỹicha ojehecha. Ha jepéramo oĩ avei pe mombe'u ijykereguávape ha'éva hína pe nde jeporekáva pe ñe'ẽ guive ñamoĩ chupe oñemombe'úvante ha ndikatúi emboguapy ha ndeguerekói pe pe heñoipy mba'éichapa remboguapýta. Oiko jepe avei umichagua mba'e. Ha avei umi oje'éva hína ndaiporieténgo hína umi arandukápe ojejeporeka, péva he'ise avei ikatuha oiko pe ñe'ẽ pyahu. Guaraníngo oguereko pe ijehaipy irundyhápe mba'éichapa ikatu ojeguerojera peteĩ ñe'ẽ ojeguereko'ỹva ha pe guarani retepýgui ñepyrũ rejapo peteĩ ñe'ẽ ndaipóriva hína pe guarani. Ñandéngo ja'e ventilador ha upéi ja'e chupe ventilador pe pejuha. Ha upépe he'ise upéicha pe guarani oguerekoha ipype pe mba'eichaitépa ikatu oñembopyahúta ojejapo ñe'ẽ ndaipóriva. Ndaipóriramo ikatu ojejapo ã ñe'ẽ. Ha pe ojejapóva pe ñe'ẽ oñeñeha'ãva'erã ojepuru umi ñe'ẽ oñeguenohẽva voi guarani retepýgui. Sapy'ánte oĩ ñe'ẽ pyahu ha nosẽi pe guarani retepýgui ha ndahe'iséi mba'eve oñeñepyrũ hag̃ua. Pe Oiko hag̃ua upéicha pe ñe'ẽryru oĩ heta tape ñanemog̃uahẽkuaáva pe jaipuru hag̃ua. Ko ko'ág̃a pe guarani hetaiterei ryepýpema oĩ hína umi tembipuru pyahu electrónico ha ajépa oñepyrũma oĩ umi tendápe ha upéva ikatútama oñemboguejy hetaiterei aranduka ñe'ẽryru reheguáva umíva oipytyvõva ikatu hag̃uáicha oiko chuguikuéra peteĩ ñe'ẽ ha ikatuháicha rehesa'ỹijo avei. Ha upépe nde hechakuaa avei ojepuruha. Péva ha'e peteĩ mba'e tuichaitereíva rejuhúgui, rejuhúramo ha'e upéicha peteĩ ñe'ẽ ojeporúva hína. Tekotevẽngo avei ja'e ko ñe'ẽryru ha'eha peteĩ mba'e ndojeguerekóiva pe guaraníme mba'eichaitépa ikatu ojejapo. Ko'ág̃a ha'e guarani pe ñe'ẽpy oho jepi hendive avei umi ñe'ẽky, umi ñe'ẽpehetai, péva omoambuetégui pe castellano-gui, ajépa ha péva guarani ha'e peteĩ ñe'ẽ aglutinante ha ha'ehaguére peteĩ oñembojoapýva umi ñe'ẽky peteĩ ñe'ẽpýre ojapo chupe peteĩ mba'e ndajarekói va'ekue ymave ha hasynunga ñepyrũrãkuri ha upe rire oñesẽkuri pe mba'ekuaa rapépe ha ojejapo péicha pe ñe'ẽryru. Aveíngo tekotevẽ ñamombe'u ápe oĩha jehaipy ikatukuaátava nde ojeike oĩ ha'éva hína koreguápa, peẽ pemoĩramo péicha pende ñanduti vevépe, ajépa, pépe pemoĩ chupe koreguápa osẽta peẽme upépe peteĩ primer corpus lingũístico ha pejuhukuaáva mi ñe'ẽ mba'e arandukápepa ojeporu. Péva hína pe koreguápa ha'e hína upéicharamo ñandepytyvõ umi tembiapo, umi aranduka ypy oĩhápe pe ayvu. Pe ñe'ẽryrúngo ha'e ejapónte ne akãgui. Ndéko ejapo peteĩ ñe'ẽryrýko oguerekórami ayvu ojepurúva. Ojepuru meméva ha ojekuaáva, ha upévare ha'e hína upéicharõ peteĩ mba'e tuichaitereíva ñe'ẽryru apo reheguáva. Ndejuhúiramo upépe oĩ peteĩ tembiapo kakuaa oiko'akue ojejapo'akue ha'éva hína Atlas Lingũístico, péva ojejapo ñane retã jave guasu ojejapókuri Brasil, Argentina, Uruguáipe avei kumía ha veinte áñope ojeguerahákuri péva oñembyaty hag̃ua pe guarani ijeporupy ha mba'éichapa peteĩ ambue hendápe oje'e peteĩ mba'e ojekuaa ambuéicharamo ha péicha oho péva ha'e hína ha oĩ akue pépe ou akue umi ikatupyrýva umi lingũística-pe Alemania-gui ha oĩ avei Francia-gua ha ñane retãygua avei oĩ oike akue upépe ha ohakuéra upépe ojapo péicha pe mba'e tuichakue porandu ha omboguapypa hakuéra oje'eháicha peteĩ mba'e. Upéicharamo upégui avei oñeñepyrũ oñeguenohẽ pe ayvu ojerekóva hína. Aveíngo jahechakuaa pe guarani hetaiteíngo oĩ upéicha pe ñane ñe'ẽ ryrúpe hína hetaitei ñe'ẽ ha oĩ he'íva mba'eichagua guaranípe ko'ág̃a ojeporúva. Ha oréngo ro'esénte upévape pe guarani oĩva guarani ñe'ẽ rekuapavẽme ha'e peteĩ ñe'ẽryru oĩva ñe'ẽ ojeporumeméva okaháre poruhára, guarani poruhára. Upépengo ndaipóri péicha akãguinte osẽva ha oñemoĩva oje'e hag̃ua peteĩ mba'e nahániri. Upéva ha'e upéicha upe mba'e tenondete ha rojemopyenda, rojepytaso, rojuhúva guive Koreguápape. Ha ipahápe oĩ heta ndojuhúi jey va'ekue kuri Koreguápape ha roñepyrũ romba'apo umi ambue arandukami apohára omboguapy va'ekue, ombokuatia va'ekue ha ndoikéi va'ekue pe Koreguápape ha upégui oñeguenohẽ hetaiterei péicha umi moitépa oĩ pe ijeporupy ajéva. Ha moõ umíva rojeporeka oĩ ohaíva guaraníme ñe'ẽpotýpe, oĩ ojapo va'ekue umi tekombo'épe térã guarani avei pe ñorairõ tembiasakue mombe'ugua'u, mombe'u puku gua'u, novela, ajépa. Hetaháicha avei oĩ ojejapóva umi guarani mba'ekuaa, umi guarani oñe'ẽva ñande guyrágui, yvyrágui, térã umi umíva rupi ñañepyrũ jeheka umi ñe'ẽ oñemboguapy hag̃ua upe rire ha oiko hag̃ua pe ñe'ẽryru hína, ajépa. Upéicharamo ojehechakuaángo avei mba'éichapa ñaikotevẽ oñosẽma peteĩ ñe'ẽ ojeporúva ha pe ojeporúvango oĩ heta avei ñe'ẽ ndaha'éiramo ñe'ẽ yma. Ha'e ñe'ẽ ko'ag̃agua ojeporúva ndeijokóiva ha he'íva péicha umi oiporúva pe ñe'ẽ. Ha upévare ko pe mokõipa poapy, 28 jasy poapy, ha ko'ẽrõ ojapóta hína upéicharamo mokõi ary osẽ haguékuri oñemoneĩ haguékuri guarani ñe'ẽ kuaapavẽme. Pe 2019-pe oñepyrũ oñemba'apo heta oñemba'apo hese ikatu oĩcha oike umi ñe'ẽ ojepurumeméva, oĩ'arã ñe'ẽ oñembotovéva, oĩ'arã ñe'ẽ oñemoneĩva, péichante voi upe rire ikatu mbeguekatúpe oñembogua ohóvo ha opytave upe rire mi ñe'ẽ. Ápe ikatu pejuhu upéicharamo heta ñe'ẽ ymave ojeporúva ha ndoikéiva ha ja'éva jepi ñande péicha ja'e jave asuka ha ja'e hispanismo. Ko'ág̃a natekotevẽvéima ja'e hispanismo oikéguima hína guarani ryepýpe, guarani ñe'ẽramo. Mba'ére oñembo pu oñembohyapu guarani ha avei oipurúgui pe guarani tai achegety. Upévare oiko chugui upéichamo ojeipe'a ambue ñe'ẽgui ha oñemoambue guarani retepýpe. Ha upépe jajuhu upéichamo ahogo, amenazo, aramboha, aramirõ, ha ñe'ẽ ou áravegui. Ha upe rire opyta upéicha, oĩramo jepe hetave ñe'ẽ avei he'i akãngyta aramboha, umíva oĩ avei ñe'ẽryrúpe, akãngyta. Ñande natekotevẽi ñamomboriahu pe guarani ñe'ẽ, ñambohetaveva'erã ha hetave háicha ojekuaáramo ñe'ẽ rupive oĩ porãvéntema. Péva he'ise remongyra pe guarani ñe'ẽ ha hetaháicha ikatúva reiporu ajéva. Asuka, chaburro, chichã, chicharõ, guéi, guéro, ápe jajuhu hácha, hovéro, hundi, he'i jahendu jave oñehundi, he'i hundi. Ha umíva oikéma ko'ág̃a jaha'éma guarani ñe'ẽ, ha upévare guarani guarani ñe'ẽkuaapavẽ omoneĩpyréma upéva pe 28 de agosto 2019. Ililia, isípula, ejagarra he'i, jagarra, jahoga he'i, ojalea hína, jalea, jevale, ajevalese nderehe he'i. Guarahamína kóvape he'i che ryke'ýpe ajevalese, he'i kachása, kamisa, upévango ojepurumeméva, oĩ ñe'ẽ ojepuru tapiávama ha oĩ ñe'ẽ sa'ivenungáva hína ojeporúva, ajépa. Karama, ñekarama, ñekarama hatãke hese he'i. Karra, de carraspear, ajépa, kate, de categoría, kasõ, ha upépe oike avei pe kasõ ojepurumeme pe káso avei, ajépa umíva oikepa umi ojepurúva ymave, kavaju, kavara, umíva ojepurumeméma guaranípe ha'éma guarani ñe'ẽ natekotevẽima ja'e ñande ouha jaipuruha castellano-gui térã hispanismo, nahániri, ja guarani oñemboguaraníma ava ñe'ẽ. Kesu, Kirito, Kochesa, Kochõ, Koli, Komi, Kora. Amoite oĩ ko'ág̃a peẽ pehecháramo pe Ministerio de Educación y Ciencias oguenohẽ umi apoukapy umi moingovepy pahápe g̃uarã la promoción de este año ha kuára oipurúva upépe Cerro Corá oĩháicha ápe ojehaiháicha Corá. Korapy, korasõ, korõ, kosereva, kosina, kuchára, kuchára niko avei ñaimbe ha umíva oĩ avei ojepuruháicha ymave umíva oĩmba avei ajépa. Kuratũ, kurusu, luiso, machete, malicia, kóva ha'e peteĩ mba'e iporãiteíva ja'emi hína pe malicia ngo pe castellano-pe malicioso, maldad, ha guaraníme ña'e amalisia okýta de sospecha, péva he'ise avei pe ñe'ẽme ambue oñembohasakuévo he'ise ambue mba'e avei, oguereko pe he'ise ambuéva, néi oiko umi mba'e avei ajépa. Maína, maína, merõ, mesa, mbiru, mbiru'a, mburika, mbusia, ñapintona he'i, oñapintona, ka'utõ, ajépa hína pe ñapintona, ovecha, ovetã, pa'i, paíno, patula, perõ, perõ ou pelóngui, ajépa, pelón, pelado, ajépa, upéi opyta guaraníme perõramo, rambosa avei, rambosa, sái, ou árabe avei sái, saile, velo, ajépa, upéi opyta sáipe, sandía, santoro, sapatu, sarapĩu, umi ñe'ẽ tesãirãme umi pohãnohára oipuru meme avei nda'éi pohãnohára avei umi hasýva he'i sarapĩu, savana, sevói, tirísia, topa, atopa chupe, atopeta he'i, vaka, vale, ivale pe karai he'i ja'e. Néi pejuhu péicha ã ñe'ẽ, ã hína umi ñe'ẽ oñemoingéva ojepurumeméva, ndaha'éi upéva orehegui romoinge ha romoingeségui, ojepuru haguére, ojejuhu haguére ha upévaicha oñemoinge ã mba'e. Ápe ikatu jahechakuaa avei umi ñe'ẽ pyahu, neologismo niko ha'e ñe'ẽ pyahúgui, jepéramo ha'e ñe'ẽ pyahu ha'éma umi ñe'ẽ ojepyso jepyrémava, ojepyso ha ojekuaáma ha ojepurumeme ha ohasáma ja'e chupe ára puku ha ndaipóri péicha oñemyengovia hag̃uáicha ramo aja. Péva nomomboriahúi pe guaraníme, omombareteve, ikatu hag̃uáicha ja'e guaraníme umi ikatukuaáva ja'e ajépa, ha upépe jajuhu ñande ja'éramo achegety. Achegety ha'e peteĩ ñe'ẽ pyahu ha oikéva akão, angirũ, apopyrã, ara'apy, ara'apy ja'ekuévo hína ja'e ñande marte ajépa, arahaku, ñe'ẽ pyahu ja'e hag̃ua hína verano, arakõi ja'e hag̃ua lunes, aramboty ja'e hag̃ua cumpleaños, ha je'i ha'ékuri peẽme aranduka, libros, arapo, jueves, arapokõi, sábado, avei ápe ja arapokõindy semana, arapoteĩ viernes, jareko ñe'ẽ pyahu ha'éva hína arapoty, araroguekúi, umíva pe guarani ñe'ẽgui voi ojeguerojera oñembopyahu jey, upéva oje'e chupe ha'eha umi ñe'ẽ pyahu osẽ jeyva pe guarani retepýgui ajépa. Avei jareko ápe ja'éramo hína araro'y, ararondy, aravo, ha aravo papaha, aravo'i. Ha ja'eko aravo'i chemandu'a avei ña karai katupyry Sabino Jiménez Ortega, ha'e oñe'ẽ'akue puhoe rupive ha apopyrã pe hembiapo imba'e'apo ko'ẽngue gotyo ha'e ombohéra chupe aravo'i. Ha'e oipuru heta aravo'i, aravo'i he'i po aravo, mokõipa aravo'i, mbohapypa aravo'ive. Ha ipahápe opyta oje'e chupe aravo'i. Ha néi, ko'ág̃a ja'eko ápe aravo'i, que el minuto, aravo'ive, que el segundo, ary, que el año, oĩ he'íva ro'y, ro'yho, ajépa, mokõi ro'yho, dos años, ajépa. Ha peẽ pejuhúta avei ro'y, ro'y año ramo pe ñe'ẽryrúpe. Ndaha'éi omyengoviáva ã ñe'ẽ, ombohetavéntema pe oje'eséva. Ha máva upe rire omoañetétava umi oiporúva. Umi oipurúva oiporavóta he'íta che aipuru, ojepuruve ára ro'y, mboy ro'y reguereko. Oĩ ambue hendápe he'i mboy ary reguereko. Ha upéicha mbeguekatúpe oho pe ñe'ẽ oñemboheta ha oñembo oñembo peteĩ oho, oñembogua oho mbeguekatúpe, kóva ha'e peteĩ ñepyrũrã oikóva hína ha ndaipóri ñe'ẽ ikatútava ja'e hína opyta va'erã upéva, nahániri pe oiporúva ha'e hína pe uperire ohejátava. Ápe avei jareko ja'eséramo hína ja'e hag̃ua ava kuaaty, Antropología, ava kuaaty, haipy, escritura, haipy, texto, haipyvo, estrofa, tekombo'e, ja'e hag̃ua educación, tekotee, temimbo'e, tendota, tepyme'ẽ, teraguapy, firma, terajoapy, ha'e apellido, teraguapy ay téra, nombre, jasyapy, jasykõi, los meses del año, jasypa, jasypakõi, jasypateĩ, jasypo, jasypoapy, jasypokõi, jasyporundy, jasypoteĩ, néi, ápe upéicha ikatu kuaa pehecha mba'éichapa pe oñembohenda umi jasy reheguáva. Moakãhára, marandu renda, avei oĩ moakãhapavẽ, moñe'ẽ, moñe'ẽhára, moñe'ẽrã, mosusũ, motenondeha, motenondehára, moanduhe, oĩ he'i ai moanduhe, ajépa, moakãhára, mba'apohára, mbo'ehao, mbo'ehára, umi ñe'ẽ oñepyrũva'ekue ipyahu ha noñemoingéi péicha guarani ñe'ẽramo. Ko'ág̃a upéicha oñemoingepáma umíva ñe'ẽ guarani ramo. Ha nda ndikatuvéima ja'e upéicha oñe'ẽ pyahu ko'ã ha'éma ñe'ẽ oike haguéguima voi pe guarani ryepýpe aja. Ápe jajuhu umi papy reheguáva, jaike mbove upépe ja'e arã avei mbo'epy, lección, mboheta, mbohetave, mbojoajuha, mbojojaha, reglas, mbojoajuha, unir, mbosa'y, colorear, mboyvegua, ante, mburuvicha, mburuvichavete, ñe'ẽ aty, ñe'ẽ joja, ñe'ẽmbyry, ñe'ẽmbyry oje'e avei ysypo ñe'ẽ avei oje'e chupe aja teléfono, umíva ñe'ẽme'ẽ, compromiso, juramento, ñe'ẽpapa, ñe'ẽpapára, poeta, ñe'ẽpehẽ, ñe'ẽpoty, ñe'ẽrã, ñe'ẽryru, diccionario, Umíva ndojeguerekói va'ekue, upéva ojejapo oñembopyahu umi ñe'ẽ pe guarani jepuru guive. Ñe'ẽtee, ñe'ẽtee, ñe'ẽtekuaa, ñe'ẽtekuaa ha'e gramática, ñe'ẽtéva verbo, ñe'ẽ, ñe'ẽypy, mboaje, mbokuatia, escribir, ñemuha, ogyke, ogyke, pared, ha upépe ja'eko umi papy reheguáva, pateĩ, paapy, papyha, papapy, papoteĩ, pohãnohára, pokatu, ja'e hag̃ua poder, porundy, poteĩha, pytyvõhára, temimoĩmby, ko'ág̃a mante ojehendu oje'e opavave organismo del Estado, Secretaría del Estado-pe oje'e chupe temimoĩmby, avei oje'e chupe avei ojepuru sa'y, sãmbyhyha, sãmbyhyhára, susũ, techapyrã, tekojoja, tekokatu, tekombo'e, teraite, ysaja, vende, vichea, ohóta ovichea hína, vicho, vicho vai péa hína, ovolea, Bolicho, ndojepuruvéi kuaa la boliche umi ja opa nungáma avei aje. Ha vosa votõ. Mía upéicha ha'e hína umi ñe'ẽ oñemoñepyrũ va'ekue umi ñepyrũrã kuri pe tenonderã kuri, pe ja'eháicha hína kuri pe 28 de agosto 2019. Ág̃a katu upe rire oñemba'apove heseve kuri pe octubre-pe osẽ hag̃ua avei hetave umi ojepuru meméva, upépe tuja oikéma avei oje'e hag̃ua umi ayvu ojepurúva umi ñemohendahápe, los términos informáticos, ha avei umi ja'éva chupe hispanismo, ko'ág̃a ja natekotevẽima ja'e chupe hispanismo, kóva oikuaákuri pe atýkuri pe papoteĩ jasypa mokõisu paporundýpe, 16 de octubre de 2019, ha upépe ojepuru ikatu hag̃uáicha oje'éma avei mbokuatia para escribir o documentar, imprimir también para uso informático. Ha upéi avei mbojevy para decir restaurar, techaha para decir pantalla, mboguejypyre para decir descargar, apojey para decir rehacer, ñemoña para decir reproducir, mombyta para decir pausar, heja para decir cancelar, oguepyre para decir desactivado, ojekuaa'ỹva para decir desconocido, ñemoneĩ para decir permitir, mba'emirĩ para decir detalles, ñepyrũjey para decir reiniciar, jepe'aite para decir inhabilitar. Ã ñe'ẽ ojepe'a aguaratatágui. Pe aguaratatángo ha'e peteĩ tembiapo tuichaiterei ojejapo va'ekue Facultad de Ciencias Políticas, Ciencias Políticas no, señor, Politécnica ndive, Politécnica, Secretaría Política Lingüística ha Ateneo Lengua y Cultura Guaraní, hakuéra og̃uenohẽ voi upépe haimete posa su ayvu aty, haimete 50.000 términos informáticos. Ha romoingepátamo upéva guarani ñe'ẽkuaapavẽmengo hetaitereíta. Ág̃a mbeguekatúpe oñemoingéta jehóvo hína oikotevẽgui ñe'ẽ pe ñande achegety. Ko'ág̃a oñeñeha'ã oñemoinge michĩmi umi oúva ambue ñe'ẽgui, ha'e hag̃uáma guarani ñe'ẽ ha avei umi ñe'ẽ pyahu oikóva ikatug̃uáicha omoingove omombareteve hag̃ua guarani jepuru umi ndojeguerekóiva hína, ajépa. Ha upéva ojejapo michĩmi michĩmi oñemoinge hag̃ua avei, ajépa. Ha upéicharamo ha'e hína umi oipytyvõva, ojepuru, oñembohetepýva pe guarani oñemo ojepurumeme hag̃ua. Oréngo academia-pe ro'e ndatekotevẽi ñamomboriahu pe guarani ñambohetaveva'erã, nañañembotýiva'erã ñahendúrã opavavépe ha ndaha'éinte avei oimeraẽ mba'e oje'éva nde emoinge hag̃ua umíva heta peteĩ ñe'ẽ emoinge hag̃ua peteĩ ñe'ẽ ryru heta tembiapo gueraha remombe'uva'erã mba'épa he'ise, mba'épa ijysaja, avei rehekava'erã mba'e arandukápepa oĩ pe ñe'ẽ ha upe rejuhu jave mba'éicha mba'eichaitépa ojepuru tembiecharã, rehechárã iñe'ẽjoavy, iñe'ẽjoja, sinónimo, antónimo, ndahasýingo péicha ja'étamo ã ñe'ẽ ha pe umi ñe'ẽngo heta tembiapo oĩ. Ha oréngo pe guarani kuaapavẽme roime pe guarani rayhupápe, upépengo ndaipóri viru, oreko romba'apo pe guarani rayhuhárante ha oñembohetaiterei orehegui tembiapo ha sapy'ánte nahendapái ha sapy'ánte avei rojapo porãségui ndojapoporãi jeýnte avei. Jepéramo roikuaa ikatu upe rire tenondere oñemyatyrõ oho mbeguekatúpe aja. Oĩ avei ñe'ẽ ohoitéma voi pe guaraníre, ajépa ojepu'a, ndohóiva ha ojepurúmava pe guaraníme avei pe arado, harina, ja'e hag̃ua harina, gallo, gasa, garrote, galleta. Ikatu ja'e mbujape ambua, apu'a mba'e. Hetaháichango ikatu ja'e, ojekuaáta piko. Ha ñañe'ẽ ja'éngo ñande ñañe'ẽsyry va'erã, ndaha'éi japyta va'erã peteĩ ñe'ẽme jaikuaa hag̃ua mba'épa he'iséva, ajépa. Nde eho peteĩ ñemuhápe aipota galleta. Ajépa ha upépe pya'eve oiko pe ñomongeta. Gala, goma, carro, carreta. Umi ojepuru meme voi pe carreta, ajépa. Carretilla, carona, causa, caña, cadena, cámara, loma, lomo, mata, oro, olla, pala, paso, pavo, pavi, pelota, picana, piquete, puta, puto, cerro, cecina, cigarro, cigarrillo, cinto, toro, toruno, vaquilla, valle, vino, bola. Upéicha ã ñe'ẽ ha'e hína pe avei ojehechakuaáva ojepurumeméva ojeikoha rupi ajépa ha upéva rei guarani ñe'ẽkuaápe avei oñeha'ã nomoingéi gueteri ko'ág̃a pe iñe'ẽryrúpe. Oĩ heta ñe'ẽgui ave noñemoingéi gueteri pe ñe'ẽryrúpe ndaikatúigui ko'ág̃a ojejapopa umi mba'e ajépa. Ã ha'e peteĩ tembiapo mbegue ohóva hína oiko hag̃ua ha oñemba'apo jeýma hína ñe'ẽryrúre pe mokõiháre. anichéne oikeve avei ã mba'e oĩgui hetaiterei ñe'ẽ tapiaguáva ha ndoikéi gueteri hína, ha ko'ág̃a 2300 ñe'ẽ rupi la oike ko'ág̃a ha umíva oñeñeha'ã oñembohetave va'erã ikatu hag̃uáicha upe rire oñemoingeve jehóvo umi ñe'ẽ ojeporu meméva. Péva ha'e pe tembiapo ko ára pegua ambotýva hína irundy ára pokõindýpe, mba'ekuaápe romba'apóva, rojapóva hína, jepa, ha ro guarani rayhupápe roñeha'ãva romohenda anive hag̃ua ñeñapytĩ pe guarani. Are hetaitereímango pe guarani oñeñapytĩ, ojejoko, ojepyvoi, ojejujujoko oñeñe'ẽ haguére guaraníme ha ko'ág̃ango ñande ñañeha'ã jajora, jajora pe guarani, ani jakyhyje pe guarani ijehegui aretereímango oĩ hague ñande yvýpe, ñande ñane retãme ha ã ñe'ẽ ikatu omano, ikatu ndojepuruvéi ha ojepuru ambue ñe'ẽ ajépa. Upéicharamo oĩramo mba'e poranduséva pehaíramo ñambohovái hag̃ua peẽ peikuaa aimeha upearã. Aguyje upéicharamo avei Centro La República, el Cabildo-pe, ikatu haguére ãichagua tembiapo ñamoherakuã, jaikuaauka ha oĩ arã katuete mba'e peporanduséva ha Carmen Gauto-pe. Acá estoy, acá estoy. Aguyje ndéve g̃uarã, ajépa, ha oĩramo mba'e porandu ha nahániramo ikatu hag̃uáicha ñamboty. A ver un poco, no más que hay más que pequeños comentarios. Acá hay una. Después está Liz Carolina también presente, Rosalino como siempre, y Klaus que también están saludando. La verdad es que no hay ninguna consulta. Como siempre, muchos saludos y muchos agradecimientos por este espacio y por toda su sabiduría para compartir con todos nosotros desde la academia también. Muchísimas gracias. A vos, Carmen, también al Cabildo, hemos estas cuatro reuniones, o digamos, compartir un poco con la audiencia del Cabildo, hemos estado diciendo las actualizaciones de la academia, ¿no? Y eso es muy importante para que vayan conociendo la grandeza de nuestra lengua, de que nuestra lengua no se está encerrando, que es una lengua flexiva, una lengua abierta, fácil, no es difícil, y que el usuario es el que es el dueño de la lengua. Acá no hay ni un gramático, ni un académico, ni la academia de la lengua es la dueña de la lengua guaraní. Nosotros estamos para normar, normamos lo que hay, cómo se usa. La gramática es una gramática de uso y el diccionario es de uso. No inventamos, no se inventa. Ese es nuestro guaraní y probablemente después de 15 o 20 años vamos a ir teniendo mejores gramáticos y una mejor gramática, un mejor diccionario también, porque no tenemos en el país lexicógrafo en guaraní. Tampoco tenemos lingüistas guaraní. Tampoco tenemos terminólogo guaraní. Tampoco tenemos una facultad de lingüística. Entonces, es lo que se puede hacer ahora con ayuda de extranjeros, aportes, y bueno, es nuestra lengua y lo estamos tratando de hacer fácil. Aguyje ndéve g̃uarã avei, Carmen Gauto. Muchas gracias. Yo tengo una consulta. Vocabularios, libros de vocabularios. ¿Existe, digamos, vocabulario básico? Porque hay algo que yo desde mi aspecto como mamá y un poco como docente, no de guaraní, pero de otras ramas, me doy cuenta con la enseñanza del guaraní, por lo menos en nivel básico, que digamos, le dan poco énfasis al vocabulario, ¿verdad? O sea, los chicos como que aprenden a leer, pero sin realmente entender qué es lo que, qué es lo que, qué es lo que están leyendo. Y hay algo que voy a citarle a nuestra querida ministra de Políticas Lingüísticas, que ella se expresó, digamos, de forma muy certera en ese sentido, que se enseña muchas veces guaraní a los niños, digamos, de lengua materna castellana, como si fueran niños de lengua materna guaraní. Y viceversa, ¿verdad? A los niños de lengua materna guaraní, el castellano como si fuera su lengua materna. Carmen, eso tendría que ser otro gran debate. La, Sí, ¿verdad? la transformación de la educación espero que no esté lejos y esté cerca, porque si queremos hablar de una transformación de la educación, tenemos que hablar de la transformación de la malla curricular. El docente no es culpable. Cuando, No, el totalmente. Cuando el ministerio no definió el plan de educación bilingüe. Y plan de educación bilingüe significa al que tiene lengua materna guaraní, guaraní primera, luego a los que no son su segunda lengua se le introduce posteriormente, y viceversa también, ¿verdad? Y en la el primer ciclo, el primer ciclo, desde el pre jardín y el primer ciclo tiene que ser oralidad y no empezar con la escritura de la gramática del alfabeto guaraní, ni escribir, ni escribir, es oralidad, porque del segundo año empezamos con la escritura, deberíamos empezar con la escritura, para luego ya en el tercer ciclo empezar ya a tener la correlación de la escritura, la lectura y poder tener la oralidad para que en la educación media, en la educación superior, entonces tenga esa capacidad, esas capacidades de poder expresarse, de poder comprender, de poder escribir y leer. Entonces, Carmen, tal vez vos te das cuenta que se enseña en el primer ciclo el alfabeto guaraní, se enseña en el segundo ciclo el alfabeto guaraní, se enseña el alfabeto en el tercer ciclo, educación media, alfabeto guaraní, en la educación universitaria, alfabeto guaraní. Es decir, no hubo, no hay un plan de evolución. No, no hay evolución. Entonces, ¿qué es lo que nos convertimos? En un docto de la gramática. Somos expertos en la gramática, leemos y no entendemos. No entienden, no. No hay Yo comparo un poco porque, bueno, por haber vivido un tiempo en el extranjero, tuve que aprender inglés y también francés. Y le hago la comparación que en los primeros años justamente el aprendizaje del vocabulario era fundamental porque sin eso uno no puede construir una frase, o por lo menos no puede expresarse como le gustaría, ¿verdad? Y esa es la comparación un poco que yo hice, pero ¿por qué están dando gramática sin todavía dar vocabulario, verdad? O sea, y ahí está lo que usted dice, que leen perfectamente, pero por ahí no entienden lo que están leyendo o lo que están diciendo. A nosotros nos toca irnos por invitación en cierres de proyectos educativos. Y está todo en guaraní, escriben todo, su invitación en guaraní, y después la explicación de lo que van a hacer de su tembi'u lo hacen en castellano. Le hacen preguntas y te contestan, o se callan o te contestan en castellano alguno que otra cosa, ¿verdad? Entonces, hemos perdido la oralidad, hemos perdido el uso del guaraní. Y entonces, escribimos y leemos y no entendemos. No. Somos unos especialistas en la gramática. Y otro tema, la traducción. ¿Cómo vamos a poner la traducción en los niños? Si cuando la traducción es un ejercicio mental, cultural, de una lengua a la otra lengua, es como de un río que tiene dos costas y pasar de uno al otro lado. Hay que manejar las costas y hay que manejar lo que significa la unión, ese puente. Y un niño, ¿cómo puede manejar la cultura de una lengua y después manejar la otra cultura y luego traducir? Y le ponemos que hagan traducciones. Y además que le ponemos que hagan oraciones, pero cuando que tenemos que darle lo que vos decís, vocabularios. Hay que tener vocabulario. Che akã, che tĩ, che tyvyta, che akãrague, che rova, che rovapytã, che nambi, che apysa, che ajúra, che aty'i, aty'y, che, che jyva, es decir, darle vocabularios. Vocabulario. Y el vocabulario se construye. El vocabulario no es algo que uno tiene en un idioma de la noche a la mañana. Eso se va construyendo año tras año, poco a poco. Es un proceso bastante importante, digamos. Por eso, por eso la educación es un proceso. Sí, hay que hacerlo el proceso en la, para poder aprender y reaprender. Y cuando yo te decía que esto es la transformación de la educación, yo creo que el ministerio hasta hoy no se atinó a entender la presencia cultural guaraní y nos está llenando de un sistema colonialista del castellano. Y entonces nos metió cada vez más en el castellano y eso es, tarde o temprano nosotros vamos a tener, seguimos teniendo dificultades para poder, a los que tienen lengua materna guaraní, para poder expresarse en la lengua castellana. Y, este, y también lo que tienen maneja la lengua castellana para el guaraní. Estuve hoy participando en una conferencia y una autoridad decía, bueno, yo hasta los 6 años era mi lengua materna guaraní, pero después me metí en la enseñanza y ahora ya no puedo más expresarme en guaraní. Le hemos quitado el habla, le hemos quitado su identidad y entonces, y eso no corresponde. Entonces, es importante entender que no es problema del docente, aquí es el, y los materiales se hacen de lo que uno está, de meo mango huipe, de mango huipe. El paraguayo ha tenido una vida que se ha podido desarrollar dentro de unas necesidades y han hecho esfuerzo. Hay muchas historias de que han salido adelante con esfuerzo y no porque han tenido muchos materiales, textos ni muchos otros instrumentos didácticos. Y quiero un poco, disculparme porque realmente el tema de DACOM para decir algo más, cuando vos decís vocabularios, es cierto, nosotros le hemos enseñado a nuestros niños y los paraguayos nos han alfabetizado con vocabulario guaraní castellano. Mejor, castellano-guaraní. Buscábamos en castellano y teníamos en guaraní. ¿Y qué hacíamos? Entonces lo que hacíamos es la dependencia del guaraní al castellano. Y no podemos y no hemos olvidado de pensar en guaraní. Porque entonces cualquier cosa creemos que tenemos que hablar con el diccionario. Y busco en el diccionario para poder decirlo en guaraní, pero resulta que esas palabras, yo puedo decir, encuentro en el diccionario po, pero cuando voy a construir po, puedo construirlo de diferentes formas, saltar, mano, número. Entonces la construcción, cuando estás diciendo vos, la construcción es, se dificulta y no se construye palabras con diccionarios. No, nosotros tenemos 36 diccionarios, diccionario entre comillas, porque son castellano, guaraní, guaraní, castellano. Por eso la academia se ocupó, primero se preocupó, luego se ocupó y sacó el primer diccionario monolingüe guaraní. ¿Cuál fue la primera crítica? ¿Quién va a leer? No importa, tenemos que construir. La casa empieza con un ladrillo. Empecemos con el ladrillo y 2.500 palabras, pero todas dichas en guaraní, para volver a repensar en guaraní y con ejemplos de uso, del guaraní de uso que se tiene y con eso poder reconstruir y ahora queremos, tenemos el objetivo de hacer los 5.000 términos. Yo creo que cada año va a ir aumentando hasta que alcancemos, por lo menos, yo creo que una lengua sería interesante tener 50.000, 60.000 términos, ¿verdad? Y ahí nos podemos sentir muy contentos. Es un proceso. Entonces, por eso en ese aspecto es muy interesante la construcción y repensar en guaraní. Qué bueno. Y bueno, o sea, esto deja espacio para un quizá futuro debate sobre la enseñanza del guaraní o la transmisión del guaraní, entonces, para quizá próximas ediciones de este espacio. Por Así que eso nosotros nos queremos, no hemos desaprovechado cuando hemos conversado que el Cabildo nos daba la posibilidad de un espacio en un horario una vez a la semana, pero con mucho gusto, porque también construimos en poco tiempo, en pocos días, y lo que estamos nosotros queriendo es hacer conocer y normalizar el uso. Ya hemos hecho la normativa, bien o mal, pero tenemos una normativa oficial y esa tenemos que normalizar. Ojekuaauka mba'épa oje'e, mba'épa ojejapo, ikatu hag̃uáicha ojepyso. Ha ojepysóramo ojeporu. Ndojekuaáiramo mba'éicha reipurúta. Ndeipurúiramo guarani, nde mba'éicha eréta ahayhu guarani ha ndereipurúi. Jaiporuva'erã guarani. Así mismo. Y bueno, así que muchísimas gracias, profesor, por participar de estos 4 encuentros. Agradecemos a la academia, por supuesto, también. Y bueno, y les invitamos a seguir atentos a este espacio que continúa con próximas ediciones, próximos módulos. Así que recordemos muy buena tarde. Recordemos, Carmen, que la académica en este caso y su doble función de ministra de Secretaría Política Lingüística, Laila Alcaraz de Silvero, va a tener en su mano los siguientes encuentros de los viernes 14 horas a través del Cabildo. Así mismo. Muchísimas gracias y bueno, muy buena tarde para todos. Igual.